Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Umi Rian. Hari ini Umi Rian membuat kolak ya teman-teman. Ini dia, mantap sekali. Oke, siapa yang ingin tahu cara Umi Rian membuatnya? Yuk ikutin terus videonya. Jangan lupa like dan subscribe dulu ya. Oke teman-teman, ini dia bahan-bahannya. Ada labu kuning ya. Ini labu kuning saya oleh-oleh dari temen ya, dari Garut, dari Tala Ibrahim. Terima kasih teh. Hari ini saya bikin kolak ya, dibikin kolak. Dan ini gula merah, ada 200 gram gula merah ya, belum saya iris. Kemudian ada 1 sendok teh garam, dan ini daun pandan ya. Kemudian ini santan kental sebanyak 300 ml, dan ini saya siapkan air untuk merebus sebanyak 1 liter ya. Ini dia labunya sudah saya iris ya, sudah dikupas, kulitnya kita buang, dan sekarang kita rebus. Ini airnya sudah saya kasih daun pandan. Sekarang kita masukkan labunya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian masukkan juga garam ya. Kita tutup, tunggu sampai rada empuk dulu ya, baru nanti dikasih gula dan santan. Sekarang kita masukkan gula merahnya ya. Ini sudah disisir. Kalau mungkin teman-teman kurang gula atau kurang manis ya, bisa ditambahkan dengan gula putih ya. Oke teman-teman, sekarang sudah empuk ya. Sekarang kita masukkan santannya. Kecilkan apinya, jangan sampai pecah santannya. Sesekali aduk-aduk ya, agar tidak pecah si santannya ini. Oke teman-teman, selamat mencoba teman-teman di rumah semua. Terima kasih sudah mengikuti Umi Rian membuat kolak labu ya. Oke, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.